Wahi balikyetu banzwa, wahi bathunga, bonjour à tous et à toutes. Nyinasi ngoko muneyo munakalire, ewusi eyo munikya omunakihugho. Kandi ono ni mukangirirya Kakule Matina Mwanaki, munabwire thukendikania oko mwatsi owobusondoli. Obusondoli lyeribugha ambukyi? Obusondoli, ebyathukendikaniako biri omo kyitabu kino. Obusondoli, emighere y'eribindulha abandu butsira erihiririkaniabo. Munabwire thukendithaminya obusondoli ngalyeribugha ambukyi. Obusondoli nikyinywa kyikalhwa omo verb erisondola, erisondola. Erisondolha lyeribugha ambu wukalhusaya omundu kutse abandu omo kyika kyahika neriberukirya omo kyika ekyendatha. Ngahano wanganasunga abandu kutse omundu isyasi erinaba, omundu ini mwera, ekyo kyekyika kyerimbere, ekyika ekyithuwene, neryo wukamuthwalha omo kyika ekyuwene. Obusondoli yemighere kutse twangabugha thuthi e science, e technique eyerithoka erilhusya omundu ahathuwene iwamuthwalha ahuwene. Omusondoli inyasunga ngoko lino thuli masakara thukakerangawa ngesyombene ngesyonyama, muhanda kulenga esyonyama. Neryo iwabugha wuthi abandu aba nangabalhusya omo kyika ekyi ekyerighalwa nyithi neribatheka omo kyika ekyuwene. Wanganasunga abandu abana baghu sibalyowa, wanzire iwasondolha iwabalhusya omwithendyowa iwabatheka omo kyika ekyuwene. Wukendiyiraho wuthi omundu akathoka athi? Kundi wanganasunga omundu iniane mwaghalwa, omundu iniali omo kyika ekyilhughana nomwalhuthuthu, neryo wukendimulhusya omwalhuthuthu olho mwawuthi? Wanganaminya ngoko ane omwalhuthuthu neryo wukendimulhusyaho wuthi? Obo bobusondoli. Neryo ekyitabu kino ni dollar ibiri. Kyihandikire omwa lhuyira lhusa-lhusa. Emighere y'eribindulha abandu butsira erihiririkaniabo. Omo ma video awakasa thukendithasyakania kukyo nikwa wamathoka wughule ekyitabu kyaghu. Deux dollars busana nerihangania n'omubuwa wethu. E science thwanganathekayo omo buwa wethu. Sawa, namasima, omukama abye naghu, sighubule eriyiabonner kutse eriyihira oko chaine yethu eno. Buholho.